Шупашкарти Мир проспектӗнче тӑхӑрӑн ҫуртра пурӑнакансем ҫӗртме уйӑхренпех хваттерсенче таса мар вӗри шыв юхнипе аптӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен нуши пирки ӑҫта кӑна пӗлтермен, апла пулин те ыйту паянхи кун та татӑлман. Кӑткӑс лару-тӑрупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Пирӗн пата пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлакан Юрий Углев тӑваттӑмӗш уйӑхӗнче канӑҫне ҫухатнӑ. Вӑл хваттерти крансенчен таса мар вӗри шыв юхни пирки ӑҫта кӑна пӗлтермен пулӗ. Пур ҫӗртен те пӗр пек хурав илнӗ. Шыв нормӑна тивӗҫтерет имӗш. Ҫак савӑта Юрий ҫӗртме уйӑхӗнче тултарса хунӑ. Шыв таса марри пӗрре пӑхсах курӑнать. Ҫак шыва июнь уйӑхӗнче это пуҫтарса лартрӑм. Сывлӑха та сиен кӳрет. Роспотребнадзор Изегары водонабор турӗ. Ҫапах та лаборатори исследованипе темшӗн питӗ лайӑх тесе ҫӑвӑнма юрать тесе. Ну, ҫапах та ҫам пекех шыв юхать. Ку ыйтупа Юрийӗн чылай документ пуҫтарӑннӑ. Акӑ ҫурта пӑхса тӑракан компанири специалистсем килсе тӗрӗслени пирки. Ку Роспотребнадзортан. Лару-тӑру улшӑнманран прокуратурӑна та ҫыру ҫитернӗ арҫын. Хуравне тепӗр уйӑхран пама шантарнӑ. Хӑмӑр шывпа ҫӑвӑнма хӑрушӑ. Юрий Углевӑн пӗчӗк ачин аллерги пуҫланнӑ. Аллерги пуҫланчӗ ҫак шывпа ҫӑвӑнтарнӑ хыҫҫӑн. Лекарствӑсем парса только ҫак аллергине ирттерсе яма только пулчӗ. Юрий пӗр хутра пурӑнакансене те алӑ пустарса тухнӑ. Пурин те пӗрешкел лару-тӑру. Ку таса мар шыв пирки ЖКХна, инженер сервиса темиҫе раз та кайса темиҫе раз та заявлени ҫырсан, ҫапах та вӗсем отвечать тӑвасшӑн мар, исправлять это ҫав ҫак йӑнӑшсене, ҫак мӗнсене это тӳрлетесшӗн мар. Мӗншӗнне те сӑлтавӗсене те это сӑлтавӗсене те каламаҫҫӗ. Мӗншӗн иккенне ним те ӑнмаҫҫӗ. Ҫав это начальникӗсем тарса ҫӳреҫҫӗ. Хӑйсен йӑнӑшӗсене тӳрлетесшӗн мар. Ҫак ыйтусемпе это кайма тиврӗ мана Роспотребнадзора. Роспотребнадзорта та ответ пачӗҫ, шыв питӗ лайӑх усӑ курма юрать тесе. Ну, темшӗн шыв ҫам пекех таса мар юхать. Ҫӑвӑнас тесен сывӑ шыва газпа ӑшӑтма тивет. Ҫакӑ питӗ кансӗр тата питӗ тӑкаклӑ. Юрий Углев ыйтӑвӗпе эпир Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмне ҫитрӗмӗр. Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗ ҫак гражданинӑн ҫыруне пӑхса тухӗ. Эпир экспертиза ирттеретпӗр. Саккунпа пӑхса тухнӑ сроксенче хамӑр хурава паратпӑр. Эпир ҫак лару-тӑрӑва асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Никита Углев.